Nú ætlum við aðeins að skoða hvernig við leysum jöfnur þar sem við erum með bókstafi beggja megin við jafnaðarmerkið. Skoðum dæmið 2x + 1 er jafnt og x + 7. Það sem við þurfum á að halda er að horfa beggja megin við jafnaðarmerkið. Við viljum vera með bókstaf öðru megin og tölustaf hinum megin. Við viljum safna bókstöfunum á vinstri hliðina og tölustöfunum á hægri hliðina í þessu tilviki og það er bara að því að á vinstri hliðinu eru 2x en það er 1x á hægri hliðinni. Þegar við erum að einfalda svona eða leysa jöfnur að þá þurfum við einhvern veginn að finna út, við þurfum að losna við 1x og það gerum við með því að gera -x hérna megin. Það er því að x - x er bara 0 og þar leiðandi ekki neitt. Þá þurfum við líka að gera það sama á vinstri hliðinni. Við þurfum alltaf að gera sama báðum megin til þess að haldist jafnt. Þegar við erum búin að þessu, að þá er eftir x + 1 á vinstri hliðinni og á hægri hliðinni er bara 7 eftir. Þá þurfum við að losna við þennan +1 og það gerum við með því að gera -1 af því að 1 - 1 er 0 og þá gerum við -1 líka á hægri hliðinni. Reiknum út úr þessu og fáum út að x er jafnt og 6. Tökum hérna aðra jöfnu. 5x + 2 er jafnt og 2x + 11. Aftur þurfum við að horfa á hvorum megin erum við að fara að vinna með x-in, hvorum megin erum við að fara að vinna með tölur. Við reynum alltaf að halda bókstöfunum í plús eins mikið og við getum. Þannig að hér erum við með 5x, hérna megin, hægra megin erum við með 2x. Þannig að við viljum losna við 2x-in og með því að þá endum við bara með x öðru megin. Þannig að við gerum -2x hér af því að andstæðan við +2 er -2 og þá gerum við -2x líka hérna megin. Þá erum við komið með 3x + 2 er jafnt og 11. Það sem við gerum næst er þá að losna við +2 með því að gera -2 og gerum þá -2 beggja megin. Erum þá komið með að 3x er jafnt og 9. Það sem við þurfum að gera núna er að 3x er 3 sinnum x og andstæðan eða andhverfan við sinnum 3 er að gera deilt með 3. Þá dettur þetta út af því að 3 deilt með 3 er 1, þannig að eftir stendur 1x. Við deilum með 3 hinum megin jafnaðarmerki líka og fáum þá út að 1x er jafnt og 3.